Нөрүөн-нөргүй күндү көрөөччүлэрбит, истиҥ истээччилэрбит. Эһиги эйгэ культура биэrini көрөҕүт бүгүн сэтинньи сэттис күнэ. Оттон бүгүн Саха сирин олохтоохторугар олус историческай суолталаах күн. Бүгүн Саха радиота 95 сылын бэлиэтиир. Онон араадьыйаны таптааччылары, коллегаларбытын, ветераннары эҕэрдэлиибит. Иннэ диэн туран бүгүҥҥү эфири саҕалыыбын. Ити дьайгытын куттун, биһиги быһа бииргэ үлэлиибит. Биһигинниин бииргэ буолун кэпсэтиигэ кыттыһын. Бу аҕыйах хонуктааҕыта Хомус аан дойдутааҕы түмэлэ уонна киинэ Японияҕа конгресска фестивальга сылдьан кэллэ. Бу туһунан биһиэхэ кэпсии кэллилэр Дмитрий Бестинов, аан дойдутааҕы хомус түмэлин уонна киинин дириэктэрэ, норуоттар икки ардыларынааҕы хомус уопсастыбатын вице-президенэ Альбина Дегтярева, Айархаана Хомус Хотун, аан дойду виртуоз хомусчута, Айархаан бөлөх салайааччыта, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа, Душа России судаарыстыбаннай бириэмийэ лауреата. Уонна Спиридон Шишигин аан дойду виртуоз хомусчута, Саха Республикатын үөрэҕин үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын культуратын туйгуна Иван Яковлев аатынан Покровскай куорат бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатын дириэктэрэ. Үтүө күнүнэн ыалдьыттарым. Бу хас чыыһылаларга Японияҕа баран кэллигитий уонна оттон туох сыаллаах-соруктаах тэрээһиний? Оттон биһиги Сахабыт сирин бу культура эйгэтигэр, историятыгар бары истэн билэрбит да буолуо, сорохторбут кытта да сырыттахтара дии 1991 сыллаахха, 2011 сыллардаахха Саха сиригэр аан дойду хомусчуттарын бу конгресс фестивалі буолуталаан ааспыттара. Онуттан биһиги историяттан этэр буоллахха ити конгресстарга бу саамай улахан рекорд Гиннеһэр киирбит бу хомуһунан күргүөм тардыыны төрүттээн турабыт. Онуттан бу конгресстарга бу хайаан интен кынатан дьинан аан дойду виртуоз хомусчуттара диэн үүнэн үөскээн тахсыбыттара. Дьэ ол конгресс бу Билигин бу алтынньы ый хүрбэ үс күнүттэн хүрбэ сэттэ күнүгэр диэри бу туохха Япония куоракка Япония дойдутугар бу Айну норуот түөлбэлээн норуот сиригэр Аканка Айну Катан диэн бу курортнай куоракка бу конгресс фестиваль онус төгүлүн ыытылынна. Онуттан бу Саха сириттэн биһиги уонча киһилээх делегация тиийэн кыттыыны ыллыбыт. Уопсайыттан бу тэрээһиҥҥэ араас дойдулартан кыттыыны ылбыт уопсай ахсааннара хүрбэ түөрт дойдуттан кыттыыны ыллылар. Ол иһин бу манна конгресс историятыгар эмиэ биир туох историческай түгэн диэн этиэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ маннык элбэх дойду биир кэмҥэ кыттыыта эмиэ эдэх көстүү. Тэрээһин уопсайынан бу үлэтэ-хамнаһа сүрдээх үчүгэйдик былааннаммыт буолан бу этэргэ дылы барбыт дьон бары Сарсыарда аҕыстан киэһэ 11-гэ диэри бу үлэ былаанынан конгресс былаанна. Холобура, фестивальнай да чаастаах, ону сэргэ бу научнай-исследовательскай даҕаны хайысхалаах уонна итини таһынан бу виртуозтарга кинилэргэ эмиэ аналлаах хомус тардааччыларга аналлаах анал сольнай концерттар, ити культура атастаһыыта бу хомус уустарын быыстапката игин эмиэ төрүттэннэ. Онон бу тэрээһин сүрүн сыала-соруга диэн бэлиэтээн этэр буоллахха, холобура, Айну норуота диэн бу Японияҕа эмиэ биир төрүт олохтоох норуот буолар. Уонна оттон кинилэр бу конгреһи сүрүн организатордар быһыытынан тэрийэн ыыттылар. 2022 сыллаах манна Саха сиригэр виртуоз хомусчуттар диэн аан дойду виртуоз хомусчуттарын талар улахан сүүмэрдиир тэрээһин ааспыта. Ол онно Гоукон Фукико диэн ааттаах бу Японияттан Айну норуот представителэ хомусчут виртуоз аатын ылары ситиспитэ. Дьэ кини ити бу конгресс фестиваль буоларыгар улахан күүһү-көмөнү уонна кини иилээн-саҕалаан сүрүн өйдөбүлүн Япония дьонугар эргэтигэр тириэрдэн бу конгресстан ыытылынна диэн биһи киниэхэ махталлаахпыт. Уоннаттан бу баран кэлбит дьоннорбутугар, делегация бары кыттыылаахтарыгар эмиэ үрдээх үчүгэйдик уонна дьоһуннук кыттыбыттарыгар эмиэ тус бэйэм ааппыттан махталбын биллэрэбин. Олус үчүгэй. Дылы Альбина Михайловна биэриэххэ. Бу атын атын омуктар хомустара биһи хомуспутуттан туох уратылаах эбитий уонна то биһи хомуспут ньыматын тардар ньыматын тыаһын ордук тугу чуолаан интириэһиргииллэрий? Атын омуктар хомустара эмиэ хас биирдии омук хомуһа бэйэтин тылын курдук эмиэ тус-туспа дорҕоонноох, тус-туспа олох атын иэйиилээх ыллыыр. Онон омуктар хомустара барыта атын-атыннык тыыр. Холобура ити Кытай киэнэ туох лепестковай хомус буоларын быһыытынан били тональнаһын уларыта сылдьар. Онно Австрия оскуолатын стилэ, хомуһун тардытын стилэ эмиэ нотаннан оонньууллар. Эмиэ олох ураты. Аны таһынан туох Норвегия оскуолата, Индия оскуолата, Кыргызстан оскуолата эмиэ олох туспа буочардаахтар. Онтон биллэн турар биһи сахабыт хомуһун тыаһын ити дьиҥ айылҕа тыаһын дорҕоонун омуктар сүрдээҕин дьэ сөҕөллөр, махтайаллар. Билигин эти атын аныгы хомусчуттар электроннай, компьютернай тугу музыканы эбии туһананнар ол технологияны аныгы технологиянан эмиэ хомустууллар. Онтон биһи хомуспут бу дьиҥ бэйэтин бэйэтин тутулун тута сылдьарын, илдьэ сылдьарын, бу бэйэтин айылҕатын дорҕоонун таһаарарын кинилэр үрдээҕин сөҕө-махтайа истэллэр. Сөп олох холобура чолан хайдах тартаххына дьон сөҕөрүй, баһаалта. Олус бэрт. Аһа, бу тыастар истэннэр үрдээҕин сөҕөллөр-махтайаллар бөҕө буоллаҕа дии. Хомус бэйэтэ итинник аҥардас бэйэтин тутулун тута сылдьар электроннай туохтаҕына атын эбиллиитэ суох бэйэтин айылҕатын тыаһа хайда итинник буолар диэннэр наһаа сөҕөллөр махтайаллар. Сөп. Ото бу конгресс фестивальга бэйэҕит концерт бөҕө кытыннаххыт дии. Хас биирдии бэйэбит сольнай концерттар биэрдибит. Сөп, сөп. Ол ата хас биирдии толорооччу, виртуоз хомусчут олата бэйэтэ сольнай концерын бириэмэнэн аттанан туруордаҕа дии. Мин концертпын концерт саамайа булар конгресс саамай сабыллыытыгар хедлайнер быһыытынан бүтэһик туруорбуттар этэ. Отон олох ураты уонна сүрдээх интэриэһинэй толоруу диэннэр туруораллар буоллаҕа. Аты уопсайы холобура бу манна эти виртуозтар кыттыыларыгар биһиги аан бастаан ити тэрээһиммит уопсайынан бу конгресс фестивальтын үүнэн таҕыстаачы хомусчут виртуозтар диэн тэрээһин. Ол иһин бу кэнэҕэски өттүгэр кинилэргэ болҕомто суолта конгресска ууруллан иһэр. Бу да ыһырыыга холобура хас биирдии виртуозка суолта уураннар чаас аҥардаах сольнай концердары биэрэр тэрээһинин ыыттылар. Холобура бу Альбина Михайловна Менук тэрийдэ, Спиридон Спиридонович тэрийдэ, Эркин Алексеев тэрийдэ, Ким Борисов тэрийдэ. Че, ити курдук холобура атын дойду норуоттарын виртуозтара эмиэ бары хас биирдии чаас аҥардаах кэнсиэртэри биэртэлээтилэр. Үчүгэй. Тылы Спиридон Спиридоновичка биэриэххэ дьэ туох саҥаны биллин уонна бу атын омуктар хомустарын төһө туттаҕытый, хомусчуттар төһө тардаҕытый, онутон уопсайынан кинилэр бэйэлэрэ туох уратылаахтык оҥороллоруй? Биһи хас тыһыынча 998 сыллаахха Молин куоракка буолбут конгресска уопсастыба тэриммиппит. Аан дойдутааҕы хомусчуттар уопсастыбалара диэн. Ол уопсастыба үлэтин, үлэтин былаанын быһыытынан бу конгресстар ыытыллаллар. Уже билигин онус буолла. Аныгыскы табылыннаҕына Киргизия буолуохтаах. Уонна оттон онно сыал-сорук туруорунан бу хомус тардыытын норуоттар бэйэлэрин туохтарын истииллэрин, традицияларын, үгэстэрин, үтэрбэттэрин болҕомто уурабыт. Уонна оттон биир болҕомтобут хомусчут хомуһа хомусчут буолбат диэн хомус уустарыгар улахан болҕомто ууруллар. Сир дойду аайы хомус охсооччу уустар баар буоллуннар диэн үлэни хайаан хас сырыы аайы болҕомто ылабыт. Онон быһырыга киһи үөрүөн иһин туох холобура Японияҕа урут биир да уус суох буолла билигин уонтан тахса уус баар буолбут диэн кинилэр выставкалааннар туохтааннар мин холобура биир уус уоннаттан кинилэр дьоппуоннар барытыгар наһаа туох барытын үрдүк таһымнаахтык оҥоро хаачыстыбалаахтык оҥоро дьоннор буолаан норуоттар. Ол Онно буоллаҕына бу биир ууһу билистим. Туох ким Такаши диэн. Такаши диэн. Үчүгэй баайы хомустары этигэн хомустары оҥорор эбит. Уонна туох кини хомуһун футлярын эмиэ үчүгэй бааты оҥороллор. Онно кыһаллаллар Япон уустара. Тас көстүүтэ хаата үчүгэй буоларын туһугар. Үчүгэй баайы бу холобура кини хомуһун хомуһун эйэ холуубун курдук оҥорбут. Наһаа манна көрдөххө, биһиэхэ холобура Дьөһөгөй курдук оҥорооччулар биир уустар бу кинини эйэ холуубугар оҥорбут уонна оттон бу эйэ холуубугар олорон аан дойдуну тилийэ көттүн диэн оҥорбутум диэн быһаарар. Онон мин кэнникинэн туох биһи Өксөкүлээх Өлөксөйбүт этэн турар хаһан эрэ улахан кыра ыһыахтар буолуохтара, онтон улахан ыһыахтар буолуохтара, онтон вообще киһи аймах барыта түмсэн ыһыах тэрийиэҕэ. Дьэ онно хомус доҕордоһууну эйэни туойуоҕа диэн эппит поэмата баар дии. Олоххо киириэн сөп диэн саныыбын сотору кэминэн. Уонна оттон бу туох Бразилия. Бразилия омуга эмиэ хомус уустаммыт. Хомойуох иһин только бу уус икки сыллааҕыта бу орто дойдуттан барбыт эбит. Ону ол Сидней диэн эдэр баайы хомуска олох ис кутун туттарбыт эдэр киһи анаан-минээн аҕалан миэхэ бэлэхтээбитэ. Туох ол уус буола сахалар хомустарын наһаа сөбүлээн кини дорҕоонугар өптөбөһүннэрэн хомус оҥорор эбит. Онно хомуһа сүрдээх этигэн. Бу холобура маннык Оонньоон Олох сахалыы тыастаах. Сахалыы, сахалыы. Омуктар куларачы хомуһун тыаһын эталон курдук ылыналлар. Хомуспут этигэнин Саха хомуһун тыаһыгар мэгин атаһатыллар. Хомустарын онно форматын даҕаны. Холобур курдук. Холобур курдук, эталон курдук оҥостаннар. Хайа бу наһаа интириэһинэй. Онтон бу булана мас хомустаах омуктар элбэхтэр. Онтон бу буоллаҕына Тайваҥҥа олорор уус бэлэхтээбитэ. Үрдээх үчүгэйдик оҥорор буолбуттар. Манна хомуһу эмиэ. Мен ол интэриэһинэй туспа Бамбук. Бамбук мастан оҥоһуллубут. Кытайга маннык биэстии Биэстии хомуһу тутан баран оонньуур дьоннор бааллар араас туоннаах. Ол уже атын көрүҥ хомус коусян диэн аатырар. Ол лепестковай маһынан эмиэ оҥороллор, бамбугунан эмиэ оҥороллор. Онон уустар элбээн иһэллэрэ биһи анаабытын көтөҕөр. Онон биһи хомус хомус аан дойдуга хаһан да бүппэттик тиллэн эрэр диэн этиэхпитин сөп. Ээ, наһаа үчүгэй. Сөп, онтон биһиэхэ бу бэйэҕит тус архыыпкытыттан бэйэҕит видеоҕытыт көрдөрүөхпүн баҕарабын күндү көрөөччүлэргэ кылгастык конгресс фестиваль түгэннэриттэн. Аха, баһаалыста. Thank you, People Gray from Mongolia. Next is Аха, бу кимнээх толоро тураллара көстөрүй? Аха, маны Ити бастакы Наран Дэлгэр Бямба диэн Монголия Хомуһун ассоциациятын салайааччыта уол көһүннэ. Кини манна даҕатан эттэххэ итинни Чурбаҕас күнүгэр манна Дьокуускайга кэлэн бу айархааннар кытта биһини кытта концертыахтаах. Тувинец. Монгол. Э, монгол. Иккис былырыын манна Саха сиригэр кэлэн ыалдьыттаан барбыта. 2022 сыллаах аан дойду виртуоз хомусчутун аатын ылбыт Yi норуот диэн баар Кытай иһигэр. Ол кини бэрэстэбиитэлэ, биир чаҕылхай бэрэстэбиитэлэ Ма Гуагуа диэн. Кини эмиэ быйыл бочуоттаах ыалдьыт быһыытынан бу Кытай иһириттэн кэлэн кыттыыны ылла. Онуттан бу билин кэпсээбиттэрэ Спиридон Спиридонович Альбина Михайловна даҕаны бу лепестковый хомус туһунан. Ол дьэти лепестковый хомус тыаһа бу холоро бу иһиллэр. Кини билин выступлениетын көрөбүт, бу чаас аҥардаах сольнай выступлениетын биэрэ турар ити. Ити же курдук холоро биһиги виртуоз хомусчуттарбыт эмиэ ити Икор диэн ааттаах бу туох айны тылынан ааттаах театрга итиннэ туохтарын биэртилээхтэр концерттарын уонна таһырдьа Камуини диэн ааттаах эмиэ улахан болуоссаттаахтар. Бу болуоссаттарыгар эмиэ таһырдьа эмиэ параллельно сольнай концерттэр эмиэ бардылар, ыытылыннылар. Онон бу сорох түгэннэрин бу видеолартан көрө турабыт. Дьиҥ-дьиҥинэн холобура айну норуота бэйэтэ мүһүрдээх дириҥ культуралаах, интэриэһинэй культуралаах норуот. Оннуттан биир таабырыннаах, да, таабырын, таабырыннаах дьылҕалаах норуот. Ити Япония былыргы арыыларын түҥ олохтоох норуоттара диэн наука чинчиһиттэрэ бэлиэтииллэр. Уоннаттан олох былыргытыгар холобура материи кытта сыста турар эбит буоллаҕына итини арыыларга эҥин балайма киэҥник тэнийэн олорбуттар эбит. Билигин оттон кинилэр ахсааннара бары оҕо хүрбэт тыһыынчаттан тахха нэһилиэнньэлээхтэр диэн ааттыыллар. Уонна оттон бүгүн бу конгреһы холобура тэрийэргэ сүрүн күүс уонна сүрүн идеяны бу айну норуота иилээн-аҕалаан тэрийдэ. Толото сүрдээх хомуска интэриэстээхтэрин интэриэстээхтэр. Холобура 1991 сыллаахтан кэлэн бу Саха сиригэр буолбут конгресска кытта кэлэн кыттыыны ылбыт дьоннор. Уонна Альбина Михайловна да боллун, Спиридон Спиридонович да боллун хас да сырыгыт буолаҕа дии. Холобура Япония. Мин Япония онтон тахса таһынчыбытым булуунна ити Хунсу арыытын баһыттан атаҕар хотутун, соҕуруутун, илиинэн арҕаатын барытын гастроллаан кирибитим. Ону таһынан ити Хоккайдаҕа эмиэ хас даҕаны сырыым буолла. Хоккайдарыга. Ол тоҕон биир сыллаахха үс айну кэлэ дьыбыта. Имай Норико, Изотрима Эмика диэн, уонна Сигика Теши диэн олору кытта билсэн бараммыт биһи хаддарыта Лео Тадагава тэрийиитинэн хаддарыта маннык ыалдьыттаһыы, концердэһии кинилэр муккуриларын тилиннэригэр тилиннэрэр үлэлэригэр көмө буолан уонна оттон Төхтүр бөһүөлэгэ биһи мин быраатым онно туох глава буола олорон ол кинилэр Торо диэн дэриэбинэлэрин кытта договор түһэрсэн бииргэ үлэлээннэр элбэхтэ манна сылдьыбыттара биһи да бара сылдьыбыппыт ол дьоннор бу биһитини бу делегацияны барытын икки күнү быһа илиилэрин үрдүгэр тутан уонна музейдарыгар улахан концерт тэрийэммит астынан доҕотторбутун көрсөн кэллибит конгресс фестиваль кэнниттэн Наһаа үчүгэй. Онтон бу Дмитрий бу вице-президент солотугар талыллыбыккын. Бу туох уопсастыбаннай тэрилтэний, онтон бу аан дойдутаах уолталаах буоллаҕа. Атын урукку өттүгэр холобур эти историяны көрөр буоллахха 1998 сыллаахха бу аан дойду хомусчуттарын обществота диэн төрүттэнэн турар. Ону ол онно уопсай быһаарыынан президенинэн Франц Рейнхольд Кумпл диэн австриец талыллыбыта. Ол күн бүгүҥҥэ дылы үрдээх ситиһиилээхтик үлэлээн кэллэ уонна салгыы оттон өссө бу конгресс түмүгүнэн өссө кэлэр конгресска дылы кини президент солотугар үлэлиир диэн быһаарыыны ыллылар. Онуттан бу туохха общество иһигэр дойду-дойду ахсын хас биирдии дойдуттан хастыы эмэ представителлэр бааллар. Олор бу сүрүн уопсай мунньахтарын быһаарыытынан кэнэҕэски кэлэр конгресс ханна буолара быһаарыллар. Онон бу мунньах уоннаттан структуратыгар уларыйыылар киирбиттэринэн бу Франц Кумпулга көмөлөһөөччүлэр наадалар диэн. Урукку өттүгэр холобура киниэхэ көмөлөһөөччү быһыытынан кини эбээһинэһин толорооччуларынан генеральнай секретардар буолаллар этэ. Генеральнай секретардарынан Саха сириттэн Иван Егорович Алексеев үлэлии сылдьыбыта бэйэтин кэмигэр, Николай Спиридонович Шишигин үлэлии сылдьыбыттара. Уонна ити үлэлэрин түмүктэринэн холобура туох конгресстар игин ыытыллан тураллар. Билигин оттон биһиги ити Франц Кумпулга бу вице-президент быһыытынан икки дойдуттан талылынныбыт. Биир бу Россияттан мин уонна Канадаттан Деадра Морган диэн эмиэ иккис вице-президент буолла. Онон бу үлэ салгыы Казахстаҥҥа кэлэр фестивальга ыытыыга билин үлэни саҕал Кыргызстаҥҥа бу үлэни ыытарга үлэни саҕалаатыбыт. Сүрдээх үчүгэй иһитиннэрии буолла, үрдээх үчүгэй ыалдьыттар, биһиги ытык дьоммут, Саха сирин виртуоз хомусчуттара биһиги студиябытын кэлэн киэргэттигит, онно сүрдээх үчүгэй тэрээһин туһунан кэпсээтигит. Эһиэхэ өссө даҕаны ситиһиинэри баҕарабыт, уонна өссө даҕаны илиигитин араарбакка, бу биһиги сахабыт киэн туттар хомуһун өссө даҕаны сайыннара, үүннэрэ туруктуйар баҕарабыт. Махтал. Күндү көрөөччүлэр, биһиги кылгас тохтобулга бардыбыт, ол кэнниттэн көрсөхпүт. Күндү көрөөччүлэр, иккис түһүмэххэ культураҕа анаммыт национальнай проектар тустарынан кэпсэтиэхпит. Онно биһиэхэ ыалдьыттыыр Саха Өрөспүүбүлүкэтин культураҕа уонна духовнай сайдыыга миниистирэ Афанасий Иванович Ноев. Үтүө күнүнэн, Афанасий Иванович. Бу 2025 сылга Дьиэ кэргэн диэн саҥа национальнай бырайыагынан Саха Республикатын культуратын тэрилтэлэригэр саҥардыы үлэтэ баран эбийиэк бөҕөтө саҥардыллан, оттон онно саҥа эбийиэктэр олоххо киирдилэр, үлэҕэ киирдилэр, ону бу туһунан паһаалыста. Үтүө күнүнэн күндү Сахабыт сирин олохтоохторо. Оттон ити мин иннибинэ эйгэ биэриигэ Хомус түмэлин аан дойдутаа киинин бу дириэктэрэ уонна биллэр аан дойду хомусчуттара кэлэннэр диэти үчүгэй баҕатык кэпсээтилэр-ипсээтилэр. Онон мин салгыыр эбит буоллахпына, оттон кэнники сылларга Биһиги культурабыт уонна духовнай сайдыыбыт чэрчитинэн республика үрдүнэн араас хабааннаах үлэлэр, хамнастар бара тураллар. Оттон чопчулаан дьэ бу федеральнай тугунан бырайыагынан культура национальнай бырайыагынан 2019 сылтан 2025 сылга дылы элбэх тэрээһиннэр ыытылыннылар. Ол тэрээһиннэрбит дьэ түмүктэнэннэр биһиги тоҕус культура дьиэтин сэттэ улууска тутан киллэрдибит уонна 401 модельнай библиотеканы оҥордубут диэн этиэххэ наада. Уонна оттон элбэх музыкальнай инструменнарынан оҕо искусствотын оскуолалара хааччылыннылар. Ону таһынан өттө биһиги культурабыт үлэһиттэрэ эмиэ өйөбүл ыллылар диэн этиэххэ наада. Ону салҕаан дьэ биһиги дойдубут президенэ Владимир Путин дьэ бу саҥа Дьиэ кэргэн диэн национальнай бырайыагынан культура эйгэтин өйүүргэ диэн дьэ бу дьиэ кэргэн мир культура дьиэлэригэр-уоттарыгар уонна кииннэригэр сылдьаллар диэн онон дьэ бу халҕанан баран билигин биһи дьэ дьиэ кэргэн национальнай бырайыагынан кулууптары оҕо искусствотын дьиэлэрин уонна культура кииннэрин капитальнай өрөмүөннээһиҥҥэ хайысханнан үп-харчы ылар буолан турабыт регионнар. Ону таһынан дьэ бу биһиги модельнай библиотекалары, ол аата саҥа үйэ библиотекаларын тэрээһиҥҥэ эмиэ ол хайысханнан эмиэ үп-харчы ылабыт. Ону уонна атын даҕаны хайысхалар бааллар. Ол музыкальнай инструменнарынан оҕо искусствотын дьиэлэрин хааччыйыы эмиэ халҕанан барар. Ол аата культура национальный проект билигин дьиэ кэргэн национальнай бырайыагынан халҕанан барар диэн этиэххэ наада. Оннук онон була чуолаан дьэ быйыл туох үлэ ыытылынна диэҥҥэ этиэххэ наада. Биһи бастан тураммыт бу национальнай библиотекабыт туоҕа 100 сылын бэлиэтээтибит биһиги. Онон биһи культура министерствотыгар туруорсаммыт бу национальнай библиотекабыт капитальнай ремона ыытыллыахтаах диэн Саха Республикатын Ил Дарханын уонна правительствотын өйөбүлүнэн сурук-бичик бөҕөтүн суруйаммыт дьэ икки сыллаах капитальный ремонт программатыгар киирдибит диэн этиэххэ наада. Бу улахан ситиһии буолар диэн этиэххэ наада билиҥҥи кэмҥэ бу библиотеканы капитальный ремоннаан ону Быйыл бастакы түһүмэҕин түмүктээтибит. Эһиил иккис түһүмэҕэр национальнай библиотекабыт хаамай сүрүн ити зданиятыгар, дьиэтигэр-уотугар, онно үһүс-төрдүс этээстэргэ улахан ремонт буолуохтаах. Ону итини этиэххэ наада. Ону таһынан биһиги оҕо искусствотын дьиэлэрин ремонугар быйыл дьэ Үрүҥ Хайаҕа Абыйга оҕо искусствотын дьиэтин ремонун ыыттыбыт, түмүктээтибит. Ону дьиҥинэн былаан быһыытынан икки сыллаах диэн этэ. Ол гынан баран мин махтаныахпын баҕарабын бу Абый улууһун администрациятыгар, культура үлэһиттэригэр уонна ремону ыыппыт тэрилтэҕэ. Бу биир сылынан кинилэр түмүктээтилэр. Ону эмиэ биһиги чуолаан этиэхпитин наада. Оннук. Уонна оттон модельнай библиотекалар диэн ол аата саҥа үйэ библиотекаларыгар Горнайга, биһиги Мирнэйгэ ити библиотекалары ремоннаан эмиэ үлэҕэ киллэрдибит диэн этиэххэ наада. Мин биир бэйэм холобур олус диэн ити библиотека саҥа үйэ библиотекалара арыллыытыгар хаҥаттан ремоннанан киириитигэр олус болҕомтону уурабыт диэн этиэххэ наада. Мин эмиэ уурабын. Горнайга анаан-минээн тахса сылдьыбытым. Бу хаҥа ремонт кэнниттэн арыллыытыгар. Ону таһынан Уус Алдаҥҥа дистанционнай арыллыы буолбута уонна Мирнэйгэ. Онон итини барытын биһиги дьоммут-сэргэбит бу культура кииннэрэ, библиотекалар, оҕо искусствотын дьиэлэрэ хаҥалыы оҥоһулланнар, саҥалыы тыыннанан үлэлииллэригэр хамсыылларыгар дьэ биһиги бары кыаҕы барытын биэрэн үлэлиибит диэххэ наада. Онон быйыл холобур биһиэхэ Мирнэйтэн аҕалаан Хаҥаласка тиийэ сэттэ улууска оҕо искусствотын дьиэлэрэ оскуолалара саҥа музыкальнай инструменналарынан хааччылыннылар. Онуттан телевидениеҕа, радиоҕа үгүстүк эмиэ кэпсээтигит, онно махтанабыт. Бу холобур Уус Алдаҥҥа оҕолор хайдах саҥа музыкальнай инструмеҥҥа оонньуу олороллорун, мин Чурапчыга тахса сылдьаммын оҕолор дьэ бу хайдах эмиэ музыкальнай саҥа инструменнарынан үөрэ-көтө дьарыктанан эрэллэрин көрбүтүм, истибитим. Онон биһиэхэ бу сүрдээх туох наадалаах уонна кэскиллээх хайысхалар үлэни ыыта тураллар диэн этиэххэ наада. Онно биһи культурабыт дьиэлэрэ уонна культурабыт үлэһиттэрэ бары биир киһи курдук үлэлэһэллэр диэн этиэххэ наада. Онуттан капитальнай ремоҥҥа киирэр буоллахха Покровскайга Саргы түһүлгэтэ диэн ааспыт үйэ аҕыс уонус сылларыгар үлэҕэ киирбит дьиэ программаҕа киирбитэ. Ол эмиэ икки сыллаах диэн. Билигин биир сыллаах диэн хайаабаттар икки сыллаах. Онон быйыл эмиэ туоҕа витражтара игиннэрэ, түннүктэрэ игиннэ уларыйдылар. Эһиил эмиэ халҕаныахтаах. Онон буоллаҕына дьэ икки түһүмэхтээх, икки сыллаах диэти капитальнай ремоннар итинник ыытылла тураллар диэтиэххэ наада. Ону киһи барытын холобур киирэн, көрөн-истэн бардаҕына дьэ бу кырдьык капитальнай ремонт ыытыллыбыт, үлэ ыытыллыбыт дэнэр. Холобур мин бу билигин аҕай этнографическай ити диктаҥҥа национальнай библиотекаҕа дьону-сэргэни кытта эмиэ суруйан кэллим диктаны. Онно киирдэххэ уже библиотека били витража олох былыргы туоҕа били түннүгэ үөлэһэ игинэ витража уларыйбыта сырдыга игинэ үчүгэйэ бэрт. Онон мин санаабар биһиги Сахабыт сирин олохтоохторо биһи дьоммут ону сэргээн көрөллөрө-истэллэрэ уонна токидьик үлэ барарын сыаналыыллара буолуо дии саныыбын. Оннук онон итинник үлэ барар диэн этиэххэ наада. Оттон бу быйылгы аан эрэ сылга холобур биһиги туохтарбыт театрдарбыт культура кииннэрэ оборудованиенан эмиэ хааччылыннылар. Ол хайысха эмиэ баар диэн этиэххэ наада. Ол курдук быйыл биһиги Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уола 125 сылын Сунтаарга сүрдээх өрө көтөҕүллүүлээхтик ыһыахтаан уонна араас тэрээһиннэр ыытыллан тураллар. Онтон бу Сергей Афанасьевич Зверев аатын сүгэр Кыыл Уолун аатын сүгэр биһиги Үҥкүүбүт театрыгар быйыл саҥа оборудование ылан туттардыбыт диэн этиэххэ наада. Ол эмиэ улахан биһиэхэ хамсааһын буолар, театрдарбын хааччыйыы. Аны буоллаҕына туохха музыка уонна фольклор музейыгар эмиэ саҥа оборудование. ылылынна. Онон булааны барыта ити театрдар, музейдар, культура кииннэрэ үлэлииллэригэр саҥа кыахтары биэрэллэр диэн этиэххэ наада. Оннук уонна холобур Чурапчыга былырыын биһиги музейы капитальнай ремоннаабыт буоллахпытына, быйыл буоллаҕына культура министерствота өйөөн капитальнай ремонт кэнниттэн өссө оборудованиетын уонна выставочнайын саҥардыахха диэн 5 миллион көрөн тураллар. Ону Чурапчы музейа билигин эмиэ хаҥаттан бу холобур стендэлэрин, игиннэрин, туохтарын, оборудованиеларын иһин аныгылыы туох оҥороннор эмиэ арыйдылар. Онон буллаҕына холобур билигин киһи кыбыстыбакка үөрэ-көтө Чурапчыга маннык үчүгэй музей баар эбит диэн көрдөрөр кыахтанна. Ону буллаҕына биһиги онон эмиэ үөрэбит диэн этиэххэ наада. Аны буллаҕына билигин бу Чөркөөхтөөҕү бу Платон Алексеевич Ойуунускай аатынан дьэ биһиги киэн туттар Ойуунускайбыт музейа эмиэ капитальнай ремона түмүктэнэн эрэр. Ол түмүктэннэҕинэ биһи эмиэ бу холобур музей хайдах курдук сырдаабытын, саҥардыллыбытын уонна саамай туоҕа диэн өттө итиннэ киһи үөрэрэ диэн били оборудованиета эҥинэ аныгы кэмҥэ эппиэттиир гына уларыйара хэптэ ол киһиэхэ харахха эрэ быраҕыллыбат киһи бу баар экспонаттары эбэтэр баар материаллары аныгылыы көрдөрөн эбэтэр киһи кэрэхсиир гына көрдөрөн оҥороро бу буолар биһи үлэбит оттон биир көстүүтэ биир туоҕа уратыта диэн этиэххэ наада оннук уонна Өссө кэпсиир буоллахха, биһи кэлэр сылларга эмиэ былааммыт элбэх. Онуттан салгыы маннык чаас-чааһынан үлэни ыытан иһэбит диэн этиэххэ наада. Уонна национальнай бырайыак чэрчитинэн эрэ буолбакка, холобур ити семья национальнай бырайыак кэпсээтибит дии. Онтон былаана культура министерствотын, Россия киэнин министерствотын иһинэн бу культура программата баар. Ол чэрчитинэн биһиги дьэ быйыл Үрдүкү музыка оскуолатын тутуутун Владимир Путин Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев этиитинэн өйөөн, дьэ манна Дьокуускай кэлэ сылдьан ону көрөн-истэн, дьэ хорудах биэрэн турар. Онтойбут дьэ бу культура министерствота Россия киэнэ уонна Россия үөрэххэ министерствота өйөөннөр, онтон үбүлэнэн-хаччыланан дьэ тутуута бастакы бу сыла түмүктэнэн эрэр. Онон буоллаҕына биһиги эмиэ үөрүүбүт үксээтэ уонна бу дуоһуйуубут кэҥээтэ диэн этиэххэ наада. Тоҕо диэтэххинэ биһиги оҕолорбут үрдүкү музыка оскуолата дьэ кырдьык республикаҕа 30-тан тахха сыл үлэлээн оҕолор хайдах курдук музыкаҕа, искусствоҕа талааннарын арыйарын көрдөрдө. Хэптэ ону хаҥа таһымга таһаарыахтаахпыт. Ону дьэ биһиги президеммит өйөөбүтүттэн биһи үөрэбит эрэ. Онон итиннэ Биһи быйыл барытын холбооммут, холобур ити национальнай бырайыагы, семьяны уонна үрдүкү музыка оскуолатын тутуутун холбооммут быйылгы 25 сылга 880-тан тахха мөлүйүөн федеральнай бюджет ыламмыт бу үлэни-хамнаһы ыыттыбыт диэн этиэххэ наада. Ити бырайыактар национальнай бырайыактар болдьохтоохтор дуо? Онно бу эпипик курдук хаамай уһаабыта икки сыл дуу эбэтэр өссө болдьохтоох болдьохторун билиэхпин баҕарабын. Оттон холобур дьэ ити эппитим курдук ити национальная библиотека капитальный ремона икки сылга диэн болдьохтоох. Онно холобур бу 25 сылга маны оҥоробут, эһиил маны оҥоробут диэн барыта былааннаах договор, биһи договор түһэрсэбит. Саха Республикатын бырабыыталыстыбата уонна Россия культура министерствота договор түһэрсэбит. Ол договорынан барыта графика ыйылла сылдьар. Хаһан хаччы кэлиэхтээх, ханна кэлиэхтээх барыта. Онтон, конечно, этиэххэ наада, барыта куонкурус федеральнай сокуоннарга эппиэттиир гына биһиги тэрийэбит. Онно ханнык тэрилтэ кыайан кыттан кыайан ремоннуур оттон уже ол уже куонкурус түмүгүнэн буолла. Оннук онон буллаҕына кэнники сылларга этиэххэ наада культура министерствота Россия киэнэ биир сылга буолбакка икки сылга болдьохтоон капитальнай ремоннары аттаран туруорар диэн этиэххэ наада. Тоҕо диэтэххинэ биһиги тыйыс условиябытыгар Холобур, хотугу сирдэргэ капитальный ремонт иһин ыытарга игин биир сыл диэн сүрдээх уустук буолар диэн этиэххэ наада. Кылгас буолар. Кылгас, ол иһин оннук диэн эмиэ учуоттуур буоллулар диэн этиэххэ наада. Сөп. Онтон өстө бу Пушкин картата диэн бу культура национальнай бырайыагынан үлэлээбит буоллаҕына, билигин саҥа национальнай бырайыагынан салҕанар дуо диэн ыйытыы. Дьэ, Пушкинская карта диэн бу Россияҕа дойдубутугар эмиэ дойдубут президенэ Владимир Путин өйөөн киирбитэ. Ол 14 саастарыттан 22 саастарыгар дылы оҕо, ыччат дьоҥҥо анаммыт анал программа буолар диэн этиэххэ наада. Ону сахабыт дьонугар этиэххэ наада, манна хас биирдии төрөппүт оҕо киирэн госуслуганынан бэйэтэ толорон хэптэ ылыахтаах. Онно дьэ онно регистрацияланнаҕына бу оҕоҕо 5000 судаарственнай российскай бюджеттан кэлэн түһэр. Ол ол хаччы түспүтүнэн оҕо культурнай тэрээһин культурнай тэрээһиннэргэ дьэ сылдьыахтаах, дьэ бу спектакльлэри көрүөхтээх, хэптэ культурнай арааһынай тэрээһиннэргэ сылдьан, музейдарыга сылдьыахтаах хэптэ. Онон бу кыах биэрэр, хэптэ дьиэ кэргэҥҥэ. Бу эһиги оҕолоргутун иитэргэ культура, искусство сайдыытын кытта тэҥҥэ музейдары көрөн оҕолоргут историяны сыаналаатыннар диэн оҥоһуллар бу улахан программа. Онон мин көрдөһүөхпүн баҕарабын күндү Сахабыт сирин олохтоохторуттан, төрөппүттэртэн оҕолору, ыччаттары дьэ кытаатан Пушкинскай картаҕа суруйтарыҥ. Ото биһи түмүкпүт куһаҕана суох. Быйыл гы сыл түмүгүнэн бу биһиги хэттон чабырыһыан ыччаппыт бу картаҕа суруйтаран турар. эптэ оҥоһуллан турар. Ол гынан баран ааспыт сыллааҕы түмүктэр эмиэ Россия таһымыгар ырыталлар. Ол түмүгүнэн биһиги бу опера уонна балет театрбыт бу Россия театрдарыгар Пушкинскай картанан тэрээһин, ол аата спектакльлэри көрдөрүүгэ уонна бу араас тэрээһиннэргэ сырытыннарыыга опера уонна балет театра бастакы миэстэ буолла. Бу соторутаата Владислав Валерьевич Левочкин баран бу культура министриттэн ол наҕараадалааһын буолбута ылан турар бу свидетельствоны. Ол аата үчүгэй үлэни ыытаҕыт диэн. Ол аата биһиги театрдарбыт, культура кииннэрэ эмиэ үлэни ыытыахтаахтар, тэрээһиннэри оҥоруохтаахтар, оҕолор дьон-сэргэ кэлэн испиктээкиллэри көрөрүгэр уонна музейдарга сылдьарыгар. Аны манна үчүгэйэ диэн мин бэлиэтиэм этэ, Мэҥэ Хаҥаласка Айсен Сергеевич Николаев Ил Дархаммыт өйөбүлүнэн улахан Ходулов аатынан культура киинэ театр дьиэтэ киирбитэ. Мэҥэ Хаҥаласка бу оло аҕыйах сыллааҕыта 24 сылга түмүгүнэн кинилэр Саха сиригэр биир саамай үчүгэй көрдөрүүлээх бу киин буоллулар. Эптэ онон булаана бу тыа да иһигэр олорон, улуус кииннэригэр киһи үлэлиэн-хамсыан уонна Пушкинскай картаны оҥоруон сөп диэн. Чурапчы бу культуратын киинэ эмиэ үчүгэй көрдөрүүлээх эптэ. Бу Намҥа ылан көрүөххэ наада, эмиэ үчүгэй көрдөрүүлээхтэр эптэ. Онон булаана ити тыа иһигэр баар уонна улуус кииннэригэр баар биһиги культурабыт кииннэрэ Бэйэ театрдарбытын кытта тэҥҥэ бассан иһэллэр. Бу Дьокуускай куорат олохтоох таро сылдьалларын курдук эптэ. Биһиги кииннэрбит оннук тэрийэллэр. Эптэ онон мин онон киэн туттабын, онон дьэ күндү дьоммут Пушкинскай картаҕа ол ыччаттары суруйтарыҥ, оҕолор бут сайынныннар, үүннүннэр, элбээ биллиннэр, көрдүннэр диэн этиэхпин баҕарабын. Сөп, олус үчүгэй. Афанасий Иванович бүгүҥҥү эфиргэ кэлэн бу сүрдээх дойду үрдүнэн биһирэммит национальнай бырайыактар тустарынан дьоҥҥо-сэргэҕэ кэпсээбиккэр махтанабыт. Ону то бу өссө даҕаны бу хамсааһын хаста сыл бардын, өссө даҕаны биһиги бу культурабыт тэрилтэлэрэ саҥардыллан, өрөмүөннэнэн, саҥа тыыннанныннар. Салгыы үөрэ-көтө үлэлээтиннэр. Бириэмэбит бүтэн эрэр быһыылаах. Ону ити хомус музейа мин иннибэр кэлэн кэпсээбиттэрэ. Онон хомус музейдарыгар Тохтобулга бардыбыт. хайыр үп-харчы көрүллэн турар федеральный бюджет. Онон үүнэбит, сайдабыт. Күндү көрөөччүлэр, Хатас народнай театра 1905 сыллаахха үлэтин саҕалаабыт биир кырдьаҕас театрдартан биирдэстэрэ буолар. 1998 сылтан народнай ааты сүгэр. Бу соторутааҕыта Чукотка Анадырь куоратыгар Арассыыйа таһымнаах улахан тэрээһиҥҥэ бэстибээлгэ кыттан ситиһии көтөлөннө. Бу туһунан сырдата биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр. Андрей Малышев, Саха Республикатын норуотун маастара, Саха Республикатын культуратын туйгуна, Хатас народнай театрын артыыһа. Саргылана Григорьева, Хатастааҕы оҕо ускуствотын оскуолатын фольклорга учуутала, тыйаатыр артыыһа, Саха Республикатын культуратын туйгуна. Василий Пинигин, тыйаатыр артыыһа, уонна Быйаҥнаах Ичээнэ баай кыыһа, режиссер, Саха Республикатын культуратын туйгуна. Ситиһии көтөллөннө диэн көрөөччүлэр көннөрөллөр. Оннук ситиһии көтөллөөх кэлбиккитинэн эҕэрдэлиибит. Ону бу сүрдээх таһымнаах, Россия таһымнаах тэрээһин буоллаҕа дии. Бу манна маннык тэрээһиннэргэ төһө бэ кыттаҕытый, бу бастакы сырыыгыт то, онотон уопсайынан тэрээһин туһуна. Бу маннык региональнай всероссийскай күрэххэ аан маҥнай кыттыыбыт буолар. Ол иһин олус долгуйбуппут, бэлэмнэммиппит. Хайдах быһыылаахтык кыттарбытын иһин олох харахпытыгар барарбытыгар оҥорон көрө-көрөбүт барбыппыт. Онуттан тиийэн бараммыт Чукоткалар наһаа үчүгүйдүк көрсүбүттэрэ. Олус маннык истиҥ иһирэх бааты көрсүбүттэрэ. Инньэ гынан били хайда эрэ күүс-уох ылынан били бэйэбитигэр эрэл киирэн үчүгэй баатык оонньоон көрдөрбүппүт. Уонна биһиттэн ураты өссө үс театр кэлбит этэ. Хабаровскайтан Угольные копии диэн ол Чукотка бэйэтин дэриэбинэ этэбит. Онтон эмиэ биир коллектив кэлбит этэ уонна Бурятияттан Кинджилинский народный театр диэн кэлбиттэр этэ. Онтон артыыстарым буола миэннэрэ оттон били туох профессиональный артыыстар буолбатахтар. Бары туспа үлэлээх-хамнастаах дьоннор, үлэлэртэн көҥүллэтэн кэлбиттэр. Инньэ гынан бу атын театрдар оонньууларын эмиэ көрбүппүт. Уоннаттан араас куораттартан Питертан, Москваттан, Екатеринбургтан араас эксперттэр кэлэннэр актерское мастерствоҕа, үҥкүүгэ, сценическэй пластикаҕа, сценографияҕа, костюмҥа үөрэппиттэрэ. Онтон наһаа элбэҕи ылынан кэллибит. Онтон хас айымньыны илдьэ бардыгыт? Дмитрий Федосеевич Наумов биһиги ыраатта үлэлэспиппит кинини кытары. Кини Саллаат дьылҕата диэн Николай Наттосов диэн Үөһээ Бүлүү Харбалааҕар олоро сылдьыбыт сэрии бэтэрээнэ хорсун быһыытын туһунан суруйбут айымньытын Саллаат дьылҕата диэнинэн баран кэллибит. Сүрдээх ситиһии дии. Холобура, үөрэхтээх, идэлээх артыыстар буолбатах буоллаххыт дии. Уонна бу Россия таһымыгар баран бэлиэтэнэр диэн сүрдээх буоллаҕа дии. Ону бэйэҕитигэр даҕаны сүрдээх уопут. Аны мастер-класстарга иһин барытыгар кытыннаххыт дии. Тылы артыыстарга биэриэххэ. Пожалуйста. Үтүө күнүнэн мин Баһылай диэмин. Ити хүрбэ хас 18 сыллаахтан театрга киирэммин сылдьабын. Үчүгэй баҕайы диэн ити били бэйэм хаддара маннык Бэйэҕэр чугас. Үчүгэй баҕайы эйгэбит чиэммин онно сылдьыбытым иһин ыраапта диэххин. Гынан барантон инник улахан таһымнаах туохха спектакльга көрдөрө бара сылдьыбатах буолуммун долгуйуу бөҕөтө. То уонна Ити ол хас биһи көрдөрүөхпүт иннинэ үс күн туох ол үөрэх ыыттахтара дии. Ол үөрэххэ сылдьаммытыннар элбэҕи ылбыппыт диэхпин баҕарабын. Киһи арыллар эбит, үчүгэй баҕайытык профессионаллар буоланнар дьикти баҕайытык киһини арыйаллар эбит. Түргэн баҕайытык үс күн иһигэр эбиллэммит, киирэммит бэйэбит көрдөрөр күммүтүгэр таһаарыылаахтык көрдөрдүбүт диэхпин баҕарабын. Кыратык киһиргээн эттэххэ буоллаҕына, биһи спектакльбытыгар ытаабыттара. Онтон буоллаҕына биһи спектакльбытыгар ити били иккис көрдөрүүбүт көрдөөх нардаах көрдьүөс көрдөрүүбүтүгэр балаҕан биһиэхэ күлбүттэрэ диэхпин баҕарабын. Онно ыраатах били икки куратор курдук анаабыттара Чукотский драматический театр артыыстара. Ону олор буолла биһиэхэ Женильба диэни кылгатан туруорбуттара. Кэлбит дьоннорго аҕыйах күн иһигэр. Түөрт хонук иһигэр. Ол онно буоллаҕына биһиэн ригэр күлбүттэр диэх баҕарабын. Биһин көрүүлээх этэ диэн. Онтукада хайдар еще баайта таһаар эйт били киһи бэйэтин хайа бу профессионал ол үрдүк үрдүк үөрэхтээх Хабаровскайга буллаҕына үрдүк үөрэхтээх артыыстар кэлэннэр сылдьаллар эбит. Биһи була барыта народный театрдар буолуо диэн санаабыт олору кытта тэҥнээхтик көрдөрдүбүт чиэммит хайдара үчүгэй баҕатык үөрэн көтөн кэллибит диэххэ. Оннук ээ. Аха, то саргыланнаҕа биэрэххэ. Мин театрга буоллаҕына икки тыһыынча сыллартан сылдьыбытым быһыылааҕа этэ. Быраатта иһин. Народный хакат бу барарбытыгар буолла аан бастаан тахсыбыт диэн ичээни уйаҥнаах этте. Хүрдээн долгуйбуппут. Барыахпыт иннинэ бу айымньыбыт автора Дмитрий Федосеевич. Федосеевич Наумов кэлэн бэйэтэ кэпсэтэн, алҕаан, дьэ бу Россия таһымыгар таххан эрэҕит, дьэ оҕолорум олох этэҥҥэ үчүгэйдик уступайдаан кэлээриҥ диэн долгуйбут уонна эрэммит санаата биһиэхэ олох кынат буолбута. Анара Анадырь куоракка ити театр тэриллибитэ хаҥарда икки сыла буолбута эбит сөп. Олох били клубка киирээппитин кытта, тон культурный центрга киирээппитин кытта биһи харахпытыгар олох хас биирдии кэлэр кэлиэхтээх театрдар маннык туохтара баар эбит. Угаллара диэбит курдук. Муннуктара. Онол биһи биһи хаацкабыт диин били муннукка ыйынан турарыттан киһи тухтуур кынаттанар. Үөрэр аҕай. Сөп. Уонна улахан арыллыбыт театр буолан, били специалистар барыта киин куораттан кэлбиттэр, ол олох били умайа сылдьаллар олох бары олох баҕаран туран үлэлииллэр наһаа эйгэлэрэ наһаа үчүгэй. Театр эйгэтэ үрдээх үчүгэй уонна бу баран кэлибитигэр биһи наһаа элбэҕи ылынныбыт, наһаа элбэххэ үөрэннибит, наһаа элбэҕи биллибит буоллаҕа дии. Онон буоллаҕына бу баран кэлбит Биттэн наһаа дьоллоохпут. Наһаа үчүгэй. Аха, салгыы Андрей Малышевка биэрэххэ. Дьэ, мантан барарбытыттан аҕылыахха. Арай бары бары буолла. Дьэ, туох группа тэриниитэ буолла дьэ. Ону буоллаҕына дьэ этэллэр буолла дьэ инники биһи бу спектакли туруорар тахпыт дьэ. Дьэ ол туруорбут дьоннор дьэ бары туохтааһын буолла. Бэйэ-бэйэбитигэр түлүпүөннээх хомуйаллар. Бараҕын дуо диэн буолар. Ханна барабыт, тугунан барабыт ыйытар суох. Ханна бар Чукоткаҕа бараҕын дуо диэн. Чукоткаҕа да ээ баран буо буоллаа дии. Онто этим ээ хаһан барабытый, тугунан барабытый. Үлэһэн бүтэн баран. Ол курдук хайда эрэ киһи Чукотканы бэйэҥ ис-искиттэн көрүөххүн баҕаран, ол баҕаттан дьэ бу хас репетиция олох хойутаабакка буола сатаан, онно дьэ оруолларбытыгар олох уон төгүл күүскэ киирэн туран бэлэмнэнэн, режиссербут хайдах уонна хас биирдии киһиэхэ үлэлээбитэй. Дьэ олох онно били бэйэ-бэйэбитигэр көмөлөсүһэн, дьэ маннык буолуохтаахпыт, оннук буолуохтаахпыт дьэ Олох бэйэбитин олох саха сирин аатын чиэһин көмүскүү баран эрэбит диэн олох өйбүтүгэр саҥа туохпутугар санаабытыгар эппитигэр хааммытыгар олох иҥэринэн барбыппыт диэн. Ол иһин буоллаҕына олох били бэйэбит санаабыт бөҕөх баҕайы буолан олох хаддар олох тэҥнээхтэр курдук тиийэн кэллибит. Тиийэн баран дьэ бастакы оонньууну көрдүбүт, ыы тоҕо үһүктэрэй Иккис оонньууну көрдүбүт, эс тоҕо Оттон үһүс биһи таххан оонньоотубут. Аны ол оонньуулар икки ардыларыгар дьэ били ол маастар-кылаастарын хас биирдии бэйэбитигэр сүрдээх элбэҕи биэрэр эбит. Ону били этэргэ дылы эн урут оҥорботоххун, толкуйдаабатаххын эмиэ ханнык өрүтүттэн кыбытан биэрэҕин. Инньэ гынан олох этэргэ дылы били олох таһым үрдээн оонньообуккут ананныбыт. Аны туран буоллаҕына олохтоохтор сахалар бааллар. Олор бастакы эрээккэ олох Саха сирин былааҕын иннилэригэр маннык тардан баран олороллор. Олох астына олордону көрөн баран. Ону көрөн бараҥҥын оо олох хаха миэрэ бу турар. Киэн туттан олордохторо дии. Олох буоллаа дии. Былааҕын. Ол хасынар буряттар көрдөрдүлэр. Онно дьэ эмиэ буряттар эмиэ дьэ ол былаахтарын тутаннар эмиэ бэйэлэрин дьоннорун өйүү кэлбиттэр этэ һэ. Ону тиде этте дии бастакы театр көрдүбүт оо диэтибит. Ону ол главный артыспын көрөбүн һэ. Главный артыһым маннык түһэн олох умайаары гынна дии артыһым диэн дэлби ыксаатым она били туга хуох бардахпыт звукооператора светооператор ол иһин үөһэ тахсаммын мин светооператордар кытта үлэлиир буоллаам дии Оны киһибэр хуруйабын олох ханаан түһэрим олох үчүгэйдик оонньоор диэн ону этэр олох умай умайан баран олордохпуна эн туоххун көрөн бараммын олох маннык тахсаммын оонньоотум диир артыыһым уонна буоллаана. Артыыстарга ити наһаа наада. Холобур, били тахсаара тахсаары турдахтарына, эбэһээт кинилэр ханааларын көтөҕөн, маннык били турукка киирэллэригэр иһин биир тугу эрэ хаҥараҥҥын, иҥэрэҥҥин иһин биир турукка киллэриэххин наада артыыстаргын. Оннуттан бу спектакль кэннилэриттэн били маннык эксперттэр ити араас ВГИ кигин туга преподавателлэр бааллар Екатеринбург актерское мастерство преподавателлэрэ бааллар этэ. Олор спектакль көрөн бараннар бүтэһигэр маннык ырыталлар. Критикалииллэр, бантыкаат сыыһа, онтукаат сыыһа, маны маннык оонньуохтаах этигиттэн. Барыларыгар оннук эттилэр. Биһиэхэ бастакыттан туох көрөөччүлэр бит хаҥаран киирэн бардылар. Ытыы-ытыылар. Биһиги маннык аан бастаан манныгы көрдүбүт, манныгы таатыбыт, маннык олох дууһабытыгар киирдэ эҥин наһаа элбэхтик отзыв эттилэр. Ону истэ олорон эксперттэр бу дьоо дьүтөөрө кириитикэлииллэр диэн олоххубуннук гынан баран олордум ол олоххубуннук гынан олордохпуна биһи кыайан критикалиир да кыахпыт суох бу зрителлэр эппиттэрин кэннэ диэтилэр хуу дэлби үөрдүбүт уонна этэллэр ханна эрэ дьикти баҕайым оннук маннык туох нюанстар баалар гынан баран эһиги оонньуугут олох атын олох хайдар ураты хайдар киһи дууһатыгар киирэр диэн биһигини өссө маннык хайаатылар бэйэбит кынаттаан биэрдилэр хэп уонна хайда эрэ маннык персональный артистар хайда эрэ маннык штампованно оонньуур буоллахтарына эһиги буоллаҕына хайда эрэ олох атыннык уратытык оонньуугут диэн ээ диэн хайда эрэ үөрэн ахай кэллилэр артистарым уонна уон эрэ киһи барар кэлиибитин барыыбытын бартын босхо төлөөтүлэр аспытын, проживаниебытын бартын босхо төлөөтүлэр. Ханна да суох итинник. Онно буоллаҕына уон эрэ киһини ылаҕыт диэн. Инньэ гынан бу спектакльга отучча хүрбэччэ киһи оонньообут буоллаҕына бу уон киһиэхэ мин уларытан оҥордоҕум дии. Аны буоллан субтитрдаатыбыт, били нууччаларга өйдөнүө суоҕа диэн. Субтитра да суох барта өйдөнөр, эһэ субтитра да суох оонньообуккут буоллар дииллэр. Инньэ гынан тоһүүргэ көтөҕүллэн приз зрительских симпатий ыллыбыт за самое проникновенное туох чэ итинник биир номинациялаахпыт уонна Эр киһи бастыҥ оруола баар. Эр киһи бастыҥ оруолун Андрей Малышев ылла биһи үөрүүбүтүгэр онно икки эрэ киһиэхэ биэрдилэр. Андрейга уонна Хабаровскайтан сылдьар биир чучаҕа биэрбиттэрэ. Инньэ гынан Матрена диэн оруол оонньообут чуча инньэ гынан наһаа долгуйдубут, үөрдүбүт. Андрей олох российскай лучшая мужская роль ыллыҥ билигин олох Америкаҕа эрэ барарын хаалла диибит. Ол бастаабыт Хабаровскай түөтэтэ буоллаҕына мин мужской оруолу ылбыппар олох сүүрэн кэллэ кууһан ылла олох табаарыстыы буолаарлыбыт иккиэн бастаабыта дьэ хаартыскаҕа түстэ түс түстэ түс олох хабаарыскайга кэллэххитинэ дьэ биһи культурабыт центрыгар олох кэлээриҥ биһи эһигини олох үчүгэйдик көрсүөхпүт олох сибээспитин быһымыахха наада игин баҕа санаа бөҕөтө буоллулар. Уонна приз зрительских симпатий диэн буоллубут. Инньэ гынан кыайыы кыайыы хотуу көтөллөнөн ото үөрэн көтөн хүргэ көтөҕүллэн өссө да үлэлииргэ айымньылаахтык үлэлииргэ ханаабыт көтөҕүллэн кэллибит. Ону түгэнинэн туһанан буллаҕына Саха сирин олохтоохторугар биһиэхэ буллаҕына куоластаабыт дьоҥҥо бараларыгар улахан улахан махтал тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Арай киэһэ 11 чааска хаҥа көрдүбүт. Куоластааһын буолан ырааппыт эбит. Бурятиялар былааны бырыһыаннара биэһинтэн тахса буолбут. Биэһинэ биир ду икки ду бырыһыан. Олох билбэккэ сылдьыбыппыт. Ону ол көрбүт, дьиҥнээх көрбүт олохтоохтор балаҕаны куоластаабыттар ол биир-икки бырыһыаннара сылдьар буоллаҕа дии. Онтон балаҕан баһахабыт иригэр олохтоохторугар тахсаммыт, хатаспыт олохтоохторугар ватсабынан, статустарбытынан, ой, уопсайын социальнай ситимнэринэн туох нуччалыы то призыв клич бырахтыбыт ону хассыҥытыгар уһуктубуппут уже биһиэнэ э номно биһиэнэ биэһин хэтте бырыһыан буолбут этэ бүрэтиялар кэннэр 32 бырыһыан буолан хаалбыт кыччаан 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 ол иһин буоллаҕына күндү хахабыт иһин олохтоохторо эһиэхэ улахан улахан махтал диэхпин баҕарабын түгэнинэн туһана олус бэрт онтон биһиэхэ Хатас народнай театрын визитнэй видеота баар. Ону баһаалта күндү көрөөччүлэрбитигэр көрдөрүөҕүҥ. Сүрдээх үчүгэй видео бу театр, театр олоҕун кырдык сэгэтэн көрбүт курдук буоллубут. Опсайынан эттэххэ хас киһи хас үлэһиттээҕи театр? Хомойуох иһин театр бутар штат суох. Урут балана штат хуоҕун иһин били урут мин иннибин үлэлиһдьибит режиссер штат хуох диэн эппитигэр буоллаана кулууп режиссерун штатын туохха улартан кэспиттэрэ били режиссер любительского театра диэн. Аха, а так били ол театр штата диэн хуох. Тол да боллар биһиги отут артыыстаахпыт. Аха, били главный наар кэлэр уонна ону таһынан маннык били кыра массовкаҕа маннык кэлэр барар дьоннор өссө бааллар буллаа ол таһынан. А так били олох основной костяк 30 киһи. Бар сөп. Уонна ону таһынан спутниктардаахпыт. Хатас хаадьылары диэн Көр-күлүү мини-театра баар. Онно биһи араас ити көрдөөх-нардаах конкурстарга кыттабыт. Манна били көр-нар көр-күлүү концерттарыгар кыттабыт. Чэ, итинник ону гастроллуубут сөп. Ону таһынан детскай театральный кружоктардаахпыт. Народный театр эбэһээт үс спутниктаах олохтоох диэн. Ол иһин биһиги эмиэ детскай театральный кружоктардаахпыт. Вот. Уоннаттан любительский театр, профессиональный театртан уратыта диэн эппиппит курдук профессиональный театрга профессиональный артистар оонньууллар биһиэхэ буоллаан бу били үлэлэрин кэннилэриттэн киэһэ хэттээ кэлэн репетициялэнэллэр биир час курдук кэлэннэр онтугаларын олус сүрэхтэринэн баҕарар дьоннор кэлэннэр оннук үлэ кэнниттэн ылайын кэлэн баран оонньуур буоллахтара дии оннук буоллаҕа олус баҕарар дьоннор сүрэхтэригэр баар дьоннор диэн били этэргэн уоннаттан ол артист любительский театр профессиональный театртан уратыта диэн именно холор любительский театрга процесс кэлэн бу манна кини һынньанан талаанын арыйан доҕотторун кытта кэпсэтэн ипсэтэн алтыһан холобур хаамай тугу онноһутар уратыта онноһутар персональный театртан. Уопсайынан ити хатаспыт кулубун үлэһиттэригэр буллаҕына эмиэ улахан улахан ити били кылаат үлэ бөҕө оҥоро сылдьаллар буоллаҕа дии. Киһи кинилэргэ кэлэн үөрэ-көтө үлэтин кэнниттэн этэргэ диэри хоро-хороҕор мин хоппар киһи быһыытынан грузовигынан кэлэбит игин. Ону буллаҕына бу бараары сырыттахпытына дьиэлэригэр ас буһараннар, аҕаланнар аһаталлар. Инньэ гынан киһи кэлэн аһаан кыах кыах уох Күннээҕи үлэ кэнниттэн. Еще баҕаты ити били репетицияланар буоллаҕа дии. Миин буһаран, туруой буһаран били. Театрга хартаххына бэйэҥ туспа холобура эн үлэһиккин бол холобура мин музыкальный школаҕа учуталлыыбын дии. Ол туспа коллективтааххын. Онтон театрга эрэ туспа коллективтааххын. Биир идэлээх дьон коллектива уонна тус туһунан идэлээх, тус туһунан интэриэстээх дьон коллективыгар сирдэрибин үрдээн тириһини. Аха. Аха. Өссө артыыстартан оруол туһунан ыйытыахпын баарабын. Ханнык-ханнык оруоллары толордугут? Ханнык спектакльлэргэ, ханнык айымньыларга? Баһаалыста. Холобура мин бу саллаат дьылҕатыгар бу Чукоткаҕа баран көрдөрбүппүтүгэр бастаан главный герой сааһырыытын оонньуур этим. Олох аты, ол олох атын оруол. Онтон бу ыһырыыга буоллаҕына главный герой аҕатын оруолун оонньуубут. Икки атын атын оруол. Сөп уонна уоллана бу бу иннинэ ревизор турарбыт. Онно буола Лука Лукич оруолун толорбутум. Онно буоллаҕына Холобура бу Хатас театрыгар 2005 сыллаахтан оонньуохпуттан ыла 20 оруолу оонньоотум диэн. Ол иннинэ Ол иннинэ буоллаҕына били бэйэм төрдүм Горнай, ону Бэрдиэстээх народнай театрыгар эмиэ оонньуубут. Эмиэ 20 сыл оонньообут. Ол тухары ааҕан көрдөххө киһи сиппэт оруолларгын. Наһаа үчүгэй. Оттон өссө инники планнарга өссө ханнык оруолу толоруохтааҕын биллэр дуу? Билигин буоллаана Кукака кулуба диэн туруораары сылдьабыт. Онтон били спектакль туруоруоҥ иннинэ бу текси кытта режиссер эмиэ үлэлиир. Ол үлэтигэр сылдьабын. Онтон дьонтон быһаарыллар бу ким ким оонньуохтааҕа. Аха. Саргылаанаттан ыйытыахпын баарабын. Дьэ бу ханнык эрэ оруолга талылыннын, аны дьэ хайдах ылынаҕыный? Төһө толкуйаҕыный, төһө үөрэтэҕиний? Оруол оруол биэрдэхтэрин оттон эмиэ били туох буоллаа эмиэ таҥара туга бэлэҕэр тиксибит курдук буолла. Ону били искиттэн ол оруол иһигэр киирэҕин, ол оруол характерын характеристикатын бартын билиэхтээххин, хас саастааҕын, хантан төрүттээҕин, били бэйэтин омугар туох омук буккаастааҕын кытта диэбит курдук тугун бартын үөрэтэҕин искэр. Атын режиссер даҕаны сүбэлиир. Аха. Ону били эрдэттэн иһин биир бастаан ис тугар киирэҕин буллаа дьи. Оруолуҥ ис тугар сүрүнүгэр киирэҕин, онтон дьэ тылгын үөрэтэҕин. Тылгын тылгын параллельно үөрэтэҕин. Оннотон репетициялары көтүппэккэ сылдьаҕын, таҥаскын хапкын, хантан эрэ булаҕын. Биһиэнэ буолана били костюмернай бар буолан баран хороҕо эмиэ деталлар былаат суох буолан хаалыан сөп. Ол этэрбэ суох буолан хаалын бэйэҥ булаҕын. Оны били тугети били концертка холо номер хуох боллаана диэн бааран эппик. Аны холобура театрга сылдьар сүрдээх интириэһинэй диэн туох диэн холобура буолар дии. Холобура бу хүрбэтчэ киһи биир маннык продукт таһарар буолла дии. Спектакль таһарар маннык биир. Онно биир эрэ ханнык эрэ деталь адьанан хааллаҕына дуу ол кэмҥэ ыалдьан ханнык эрэ артыыс кэлэн хаалбатаҕына дуу ол спектакль били туруоһуоҕун сөп. Отон оннук биһиэхэ практикаҕа баар, балааннаан баран кыайан туруорбаппыт. Онтон көннөрү көннөрү диэн буолуо да конечно, дьоннор үлэлэрэ буоллаа дии. Ырыалаах, тойуктаах, хоһоонноох, үҥкүүлээх кэнсиэр кэмэригэр дьыбатаҕына ол нүөмэр хотуллан хаалатын ол былаанынан ол мероприятие буолар буоллаа дии. Аха. Ол маннык маннык сыалай. Аны ыһыаны кэнниэр тураҕын, Оны бастакы холобур хартыынаҕа бааргын, ханнара били түгэҕэр били бүтэһикки финалыгар бааргын, гынан баран олох били хыына тугар кэннигэр кулиса кэннигэр олох долгуйа тураҕын ким кэттин ким таххара, ким кэттин ким таххара. Биир нүөмэргэ холо 200 мүтэлээх буолбатах. Эн тугуҥ уже чаастан ордук чаас сүүрбэ уже чыгаатыр хаалына да напряжение тураҕын. Туох эрэ алҕас биһиги рабочий зацена диэн туохтар был туора алҕас баар был холобура сүүрэн таххан тугара охсуоххун сөп внепланово диэн нуучалыы эттэххэ аха ол иһин эмиэ туспут интириэһинэй хаҕыс чыбай Онтон Василийтан ыйытыахпын баарабын оны ханнык оруолу бэйэн оонньуоххун баараҕыный уонна то бу киинэҕэ арай ыҥырдыннар Киинэҕэ сериалларга быстах оруолларга уһулла сылдьыбытым. Уһулла сылдьыбытын. Ээ, хайыга? Хаһан сайын буолар диэн курдук хас алта сериалга быстах-быстах маннык уһуллан ааспытым. Театртан олох ураты эбит. Театрга бэйэн сценическэй маннык тыллаах өстөөх буоллаххына били улаханнык хаҥарыах наада буоллаҕына киинэҕэ олох төһө кыалларын олох олоху курдук кэпсэтэ наада эбит дьикти баҕайы онно дьиктиргээбитим ол гынан баран миэхэ улахан ити били опыт этэ диэххэ иһин ону А так баҕа санаам диэн киинэҕэ биир улахан полнометражнай киинэҕэ куһаҕан киһи оруолун оонньуохпун баҕарабын. Туох эрэ бандьыыт, күлүгэн Тоҕо? Ол тынан арыйыам баҕарабын. То билбэтим тоҕо эрэ онну онну киинэлэри сөбүлүүбүн. Омсолоох сүрүн герой. Туох эрэ маннык мафиялар индустрияны диэби курдук. Оннук оонньообут киһи диэн баҕа санаа баар. Отун артыыс буола туох баар оруолу барытын оонньуохтаах диэн буоллаҕа бары өрүтүн. Аны аҥардас комедийнай эрэ буолбакка, оттон атын драматическай маннык туох оруоллар эмиэ, лирическай оруоллар эмиэ оонньуон сөп буоллаҕа дии. Оччоҕуна кини били нууччалыы эттэххэ заиграет яркими красками. Ото киинэ диэбиккэ дылы бу киинэҕэ холонуу баар дуо театр? Биһи театр артыыстарбыт элбэх НВК сериалларыгар уһуллааччылар. Аха, мин боотурдааҕыта Айааловна диэҥҥэ ити сүрүн герой оруолугар уһуллан бүттүм. Аҥа дьыл кэнниттэн. Көрүөхпүт. Аха. Аха, наһаа үчүгэй. Онно онно эмиэ эпизодтарга эмиэ ити холор Прокопьев Стас уһулунна. Чэ ол иннинэ элбэх буһаргылаан эмиэ уһуллубута дии. Андрей уһулуннуҥ этэ да? Ханнык эрэ эмиэ уһуллубутуҥ дии? Түөрт киинэ уһуллубутум. Ыраатта. Саргы ханнык оруолларга уһулуннуҥ этэ? Ой, өйдөөбөппүн ээ. Үс түөккэ уһулуннуҥ. Роман уһуллар. Бары артыыстар бары уһулуннулар. Уһуллубатах диэн артыыс аҕыйах буолуо дии. Аа бары уһулуннулар. Инньэ гынан отонно били персональный артыыстары кытта алтыһан иҥин уһуллаллар. Онно онно хата үчүгэй баатык сүбэлииллэр эбит персональный артыыстар. Манна маннык оонньоо диэн ону хим бир кинилэргэ мастер-класс курдук. Мастерствоҕа улаатар буоллаҕа. Оннук буоллаҕа дии. Ол иһин харса суох бартыгар анньыһан уһуллан иһиҥ диибин. Сөбүлэһэн иһиҥ, уһуллан иһиҥ, эһиэхэ бартыгар уопут. Уоннаттан араас интириэһинэй дьоннору кытары алтыһаҕыт. Ол үчүгэй. Биирдэ биирдэ олорор олоххо дьоҥҥо дьоҥҥо көстөн ааһыахха диэн өйтө санааттан. Оннук. Сөп. Күндү көрөөччүлэр биһиэхэ Хатастааҕы народнай театр коллективтан артыыстар кэлэн ыалдьыттаатылар. Онутун сүрдээх улахан ситиһиилээх, ситиһии көтөллөөх кэлбиттэр. Бу туһунан биһи иһиттибит. Олус театр киһиэхэ олус элбэҕи биэрэр буоллаҕа дии. Онтон онон үүнэ-сайда онно өссө даҕаны айымньылаах үлэни, хамнаһы баҕарабыт. Махтанабыт. Махтал эһиэхэ. Күндү көрөөччүлэр, манан биэриини түмүктүүбүн. Аныгыс биэригэ көрсүөххэ диэри. Чэгиэн булун.